Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Farhan Wahyu Purnomo. Saya dari kelas R akan menjelaskan NPI saya 143200149. Saya akan menjelaskan tentang cara pengerjaan saya mengerjakan EAS fisika dasar dan soal-soal seperti berikut ini. Ya, untuk nomor 1 kita lihat ada persoalan seperti berikut ini di gambar. Jadi kita ketahui kalau masanya itu 11 kg dan kita mencari W, ini adalah ya rumusnya seperti ini, massa kali gravitasi. Kalau kita membuat garis bantu seperti ini itu akan membentuk segitiga seperti ini. Segitiga di sini, sebenarnya di sini juga ada garis bantu, nanti ada segitiga juga di sini. Nanti terbentuklah seperti ini, dan kita masukkan rumus cos 53 yang ada di sini. Ini kan berarti cos 53. Cos 53 berarti D2X ini per 2 depan per miring. cos itu samping per miring, jadi D2X per D2. Nah, D2X sama dengan D2 kali cos 53. Nanti kita mencari resultan Fx sama dengan 0. Nah, caranya D2 kali cos 53 min T1 kali cos 37 sama dengan 0. T2 cos 53 sama dengan T1 cos 37. T2 sama dengan 3/5 sama dengan T1 per T1 kali 4/5. Nah, terbentuklah persamaan berikut. T2 sama dengan 4/3 kali T2 T1. Lalu kita mencari resultan Fy sama dengan 0. T2 kali sin 53 plus T1 kali sin 37 sama dengan 110. 4/110 itu dari W nya ini 4/3 kali T1 kali 4/5 kali T1 kali 3/5 sama dengan 110. Hasilnya 16/15 plus 9/15 sama dengan 110. Kita jumlahkan, jadi T1 hasilnya 66 Newton. Nah, kita sudah mengetahui T1-nya, kita tinggal masukkan persamaan yang kita bikin tadi, yaitu T2 sama dengan 4/3 kali 66. T2 sama dengan 88,6. T1 hasilnya 66, T2 hasilnya 88. Lanjut ke nomor 2. Ini kan ketahui benda seperti ini. Itu persoalannya agar benda tetap diam, berapakah yang dibutuhkan. Maka kita menggunakan hukum Newton yang ketiga, gaya yang diberikan sama dengan gaya yang diperoleh. F1 sama dengan F2. 50 Newton sama dengan 30 plus N. Kita tinggal pindah ruas, 50 min 30 sama dengan N. 20 nya sama dengan N. N nya sama dengan 20. Jadinya untuk nomor 3 kan gambarnya seperti ini. Kita mencari N nya, itu massa kali gravitasi 500 N. Lalu kita ke Fs, ini rumusnya 0,3 kali 500 sama dengan 150. Karena Fs lebih kecil, karena Fs lebih besar dari F1, maka benda diam. Jadi A sama dengan 0. Karena benda diam, maka tidak memiliki percepatan dan koefisien gerak kinetis. Nah, untuk nomor 4 memiliki gambar yang seperti ini. Langsung saja kita cari. Kita asumsikan kalau sudut di sini itu 60 derajat. Jadi rumusnya ya seperti ini. F1 plus F3
F3 cos 60 min F2. Kita masukkan angkanya, lalu ketemu hasil N 4,5 Newton. F-nya min 4,5 Newton. Min itu artinya ke kiri. Kalau kita masukkan lagi rumusnya F sama dengan M kali A, kita kan mencari A-nya. Jadi di sini 4,5, F-nya dimasukkan sama dengan 5 itu masanya kali percepatannya. Jadi kita tinggal pindah ruas, 4,5 per 5 sama dengan 0,9 meter per second. Untuk persoalan nomor 5 kita mendapatkan soal seperti ini dengan koefisien gas sintetis besar 0,3. Kita mencari percepatan dan tegangan tali yang dimiliki benda tersebut. Nah, ini untuk kita menghitungnya itu dari benda satu dulu, yaitu resultan FY sama dengan M kali A, N1 min B1 sama dengan MA, N1 sama dengan MA-nya di sini kan 0 karena bendanya tidak bergerak, jadi langsung pindah ruas. N1 sama dengan W1, N1 sama dengan W1 kali W1 kali gravitasi sama dengan 100. W1 nya kan ini 10 kali gravitasinya 10 sama dengan 100. Untuk benda 2 resultan X nya sama dengan M kali A. Kita masukkan rumusnya tadi, dan di sini T1 ini min F1 sama dengan MA. Nah, di sini T1 min 30 sama dengan 10A. Lalu T1 sama dengan 10A plus 30. Kita pindah ruas, yang min 30 nya pindah ke kanan. Untuk lanjutannya F min T2 min F2 sama dengan M2A. Masa benda yang kedua ini. Lalu 19 min T2 min 15 sama dengan 5A, 4 min T2 sama dengan 5A. Karena T1 sama dengan T2, maka 4 min 10A plus 30 sama dengan 5A, 4 plus 30 sama dengan 15A, 34 sama dengan 15A. Lalu A sama dengan 3 per 4, 34 per 15, hasilnya 2,26667. Lalu T1 nya, untuk mencari T1 sama dengan 10, kita masukkan persamaan yang ini. Lalu sini kita cari karena A nya sudah diketahui. Jadi T1 sama dengan 10 kali A plus 30, 10 kali 34 per 15. Nah, ininya A nya plus 30, jadi hasilnya 22,666 plus 30 sama dengan 52,6667 Newton. Berikut merupakan video penjelasan dari saya untuk mengerjakan EAS fisika dasar. Kurang lebihnya mohon maaf. Saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.